Uni nakapro ko minta okay unian daw. Ko ndak lagi panjai speaker. Mandi di rumah udah di dalam bilik kamar mandi di dalam bilik kamar mandi di dalam bilik apa kamar mandi baik itu canggih pada dindiku mungkin di lain dak mandi lewat kampung lah 7 kali dia mau mandi dari pagi lah tua ganyo udah dia indah balaki lah tukang bosunan Salia udah na baju merah lara angke dulu punya ina mua pinyo udah mungkin beda marando bantu orang Jawa kalau dua janju ya dia pencedana betul anu ya sudah bukan denenyo mancace kalau dah salia sabantaku ya dia jando dah nak jangu dah baju jayu anak bujang inyo sapang ke mama ambon jadi Allah salah bilang ala barang nang